sim no ces peb tseem npaj tos dab laug tawm hauv los na. Peb tseem nyob sab nram no tos, luag tej kuj tawm tawm los lawm thiab tab sis peb ho tseem tos dab laug ces dab laug tseem tsis tau txog khiv ces tsis tau tawm na. Es nej ua siab ntev caum caum thiab nrog peb ua ke thiab saib saib thiab os tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Es nej ua siab ntev thiab no lawv txais mas pab kaj lawv kuj ho coob coob thiab ces tseem sib tos sib tos thiab ces ho tsis tau tawm los. Es nej cov saib los ho ua siab ntev thiab na. Es yog nej los pom daim video no, nej ho pab kom like kom share thiab kom tiv tam rau kuv tshooj YouTube thiab na. Es txawm hais tias thaij tsis tau zoo thiab no los nej ho zam lub txim na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws uas caum caum kuv na yom. Zaum no tsoom phooj ywg saib sawv daws na, neeg coob kawg li. Nyias nqa nyias li los zaum na. Neeg coob li tiag, coob tshaj plaws li na. Lawv twb tawm zaum na. Hmoob ces coob tshaj plaws thiab na. Ntsia ib nrab ces yog nyuam Hmoob thiab Nplog tib si yom. Lawv yeej nqa lawv li los zaum zaum lawm. Coob kawg. Tawm zaum. Coob tiag tiag. Cov thaij duab los muaj na, ho cov nyias thaij nyias xov tooj los muaj na, neeg coob tshaj plaws li. Hnub no mas nyias zoo nkauj zoo nraug txaus nyias li na. Coob tiag tiag li. Neeg coob tiag tiag li na. Cov laus muaj ces laus npaj tom ub tom no txhij kawg na, npaj txhij npaj txhua li na. Ces paj loj paj me los muaj tag nrho li na. Tawm zaum los ib tsoom phooj ywg. Neeg coob tiag tiag na. Thaij duab los muaj li na, neeg ces coob no. Tus muaj surprise li cas los muaj li na, neeg ces coob tiag tiag. Tam sim no ces lawv kuj tawm nrab coob los na, tseem tshuav ib co nyob hauv tsis tau tawm. Npaj siab na, npaj siab tos dab laug tawm thiab na. Yeej tau pib dej los, cas nkaus luaj. Kav liam na, tsuas yog na. Txais lawm. Cov koj niam Maiv Paj Kaj saib os. No mas kuv tseem thaij video xwb os. Niam Maiv Paj Kaj na. Pab kas xab nij nyab npav na, pab li nyab ti. Txais tag ces peb mus tsev na, peb mus nram chaw nyob, neeg mas coob tshaj plaws li lawm. Hmoob li Hmoob xwb na, cov no ces yog Hmoob nkaus xwb. Nyias txais nyias tus los zawm na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Hmoob ces coob tiag tiag li thiab os. Ces coob tiag tshaj plaws li os. Peb tuaj nram no tau riam paj loj tiag tiag. Lawv muaj ces lawv kuj muab riam paj loj tshaj plaws na. Yuav muaj li cas yuav muaj li ntawd xwb na. Yuav kuj tsis nug muaj ces yuav npaj tau cas yuav li ntawd xwb na. Tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Neeg coob tiag tiag li os. Hmoob mas coob tshaj plaws thiab na. Nplog puab yib puab thoj los coob. Yuav tuaj nyias li na, yuav tuaj tos nyias tus na. Cov twb tawm los los yeej muaj. Tej tug no ces riam paj loj tiag tiag li na. Peb mam sib ntsib rau daim toj pais na. Es peb yuav mus nram chaw nyob. Li cas los mam tsom tsom rau nej saib os. Ces peb npaj los pais na. Txais tag ces peb yuav pais nram chaw nyob na. Nej tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Luag tej cov muaj mas tsheb vij kauj plas doj ntes plawg lug li nej pom no xwb. Peb ces txom nyem dhau ces twb luag tsis muaj nyiaj ntiav tsheb tuaj thiab tseem thov lawv pab thauj tuaj xwb na. Ces coob tiag tiag li lawm. Cov neeg muaj nyiaj ces lawv caij tsheb tuaj ntes pawg lug na. Peb ces twb tsis muaj nyiaj ntiav tsheb tuaj, thov lawv pab thauj tuaj thiab xwb na. Neeg mas coob tshaj plaws li. Nyias tuaj tos nyias zom zaws na. Neeg mas coob kawg li os. Muab rooj tawm peb os. Ntawm chaw nyob na, tshav mas kub tshaj plaws. Hnub no tshav kub kub kawg. Pem no ces Hmoob li Hmoob li xwb. Neeg mas coob tiag tiag. Coob tshaj plaws hnub no. Cov tseem tuaj tuaj los muaj na. Ua lawv tsis pub tsheb los txoj no. Leej twg xa nkaum los txoj no lawv cia rau neeg mus ko taw. Tsheb nkag laib tawm tsis laib. Tsis yog, txoj no yog lawv pub tsheb nkag. Kev nqaim, neeg coob coob. Tsis yog, lawv muaj tiag tiag os. Pais peb mus nkaum tshav, tsheb los na. Lawv laib muag khoom tshaj plaws li na. Khoom ces tag nrho li nej pom no thiab na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Ces peb los nres no, tos ib tug tij laug los tos peb no na. Laib muag tshaj plaws lawm. Laib muag khoom tiag tiag thiab os lawm. Kuv cov muaj ces lawv yuav txog ob peb tshav na. Peb tseem los nyob ntawm no tos tsheb na, lawv mam los tos peb na. Neeg mas coob tshaj plaws li tsoom phooj ywg. Lawv laib muag khoom tiag tiag thiab, tsoom lawv cov xab doj maib tag nrho thiab na. Tshaj plaws li. Neeg mas coob kawg, peb tseem nyob no tos na. Ces no yog txiv res na, ces saum toj no yog res. Lawv txom txom nyem ces yuav tau no xwb los yeej zoo kawg li na. Tau ob res paj, ib res yog kuv yuav ne, ib res ib xeem ib diam thiab na. Txom nyem ces yuav tau no ces twb yog zoo tshaj plaws na yom. Pab kaj nyob pem dab laug tuaj na. Neeg tseem tuaj siv loj siv lug li na. Cov tuaj npaj tos los tseem muaj coob na. Yeej tseem tuaj nyias nplawg ntia li na, tab sis mas yus li xub tawm ntej ces yus xub tawm los nram no xwb na. Caij tsheb na, peb caij tsheb los mus tsev na. txoj kev sib hlub, yav thaum uas wb tau muaj tsev, yav nram ntej uas wb tseem sib hlub. Yog cov lus uas koj hais luag ntxhi txhua los, thaum uas kuv hnov Meskas Nuj Sev, nco koj lub siab hais yus yeej tsis yus dheev ntuj teb tag hmo. Xav xav koj puas npau suav toog ntsis koj, thaum uas kuv tsis los txhua txhua zaus, koj yog tus kuv xav ua ntej tshaj. Txawm tias kuv yuav hlub koj npaum no, ua rau kuv lub siab nyob ntshoo ntsho, qhia tias kuv nrog hlub koj ib leeg. Vim tsis yeej li ua koj tug nyuam qhuav hlub los hnub no, ua rau koj tsis nco yav tag los. Los txog nram no na, txog nram chaw nyob los cov phooj ywg. Peb ces lam nyob ua vias xwb na. Hais tias nyob hauv nroog no tab sis kuj tsis yog nroog, nyob puag nram ntug zoov xwb na. Ces teb chaws nyob ces zoo li nej pom no thiab xwb na yom. Tej vaj tej tsev ces zoo li no, kuv tus txiv ntxawm lub ceg lub tom no na. Ces cov no puav leej yog cov txiv ntxawm txheeb ze tag nrho, tab sis mas cov no cov kem na yom. Ces peb ces lam nyob teb chaws no xwb. Lawv ces nyob hauv nroog no ces lam yog hauv nroog xwb na. Nyob ntawm lav 17, ze xab nam kib las na, es neeg twg tuaj txog los yuav so los los so ntawm no tau na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Tshav kub tiag tiag. Peb ces los nplawg ntiag li nej pom no xwb na. Peb los noj su na, no, noj qaub tuab ntoo thiab pam ni hau nrog rau dib thiab kaus ntsug zoo kib na. Txawm nram pab kaj tag los noj no lom qab tshaj plaws li na. Pam ni yog peb muaj ua ke na, tim no yog peb poj niam tsum. Ntawm no yog me nyuam yaus na, qab tshaj plaws no, xiv qaub tuab ntoo tiag tiag. Puas qab Tsheej Yim? Qab kawg los? Hais tias qab kawg no na. Ntawm no ces yog txiv neej tsum. Haj tag os. Peb noj ua ke na tsoom phooj ywg na. Noj li na. Nrog peb noj mov ua ke na. Qab kawg li.